Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai keriekeu zie 10 tingkum 2023 dam mai tingchu gu Zeme ma nsa news, Zeme kuane i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Nagaland ge Nagaland Legislative Assembly election kum 2023 gu bamrabe ze peting benai pehî ze mâ du chî merei lei ze kacheu de lei. Kagene Nagaland Legislative Assembly election kum 2023 gu bamrabe hanggene Indiaram sipaime Central Armed Paramilitary Forceme ramme company 20 gumbe ne keriekeu hezie 3 gene keriekeu hezie 7 lungge BSF, SSB, CISF, CRPF personnel under CAPF sipaime ramme zai company kecham cham ramme Nagaland State ge pebam cham chambe ge election duty tew rabe hanggene wangchang kam de lei ze kacheu de lei. North East State Assam Ulubari area Guwahati ge mâ kahegabe peu ne Hindume gu kakelumbe ki temple lungge mi kela peiwang gaibe bung donation box gene kecharangkâng chang 20 hega tat ni de lei ze kacheu lei. Zai chipau Hindume gu kakelumbe ki temple gu ra hangge penui hegei kerie kerie ri gaibe ze chi mâ kahegame bau zene tew nsia lu ze gut lu ze chi temple kakelumbe ki lungge mi kela peiwang gaibe bung dilangbe donation box ze tew nsia lu ze pelungki gene kecharangkâng chang 20 hega tat ni de lei ze sa lei. Zai South India Karnataka Hubballi Dharwad kacheube bam ge henariame mpuimi zai mpeumime gu kahengibe lung 26 National Youth Festival ze keriekeu hezie 12 gene keriekeu hezie 16 riâ bam gu lei ze sa lei. Zai Karnataka Hubballi Dharwad kacheube bam ge henariame mpuimi zai mpeumime gu kahengibe lung 26 National Youth Festival ge ze Indiaram gu Prime Minister Honourable Shri Narendra Modi ne special guest chang ze chi kahengibe ze pa ne inaugurate tew gai ze let kaibe ta ze tew gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Information and Broadcasting Ministry ne sa ze channel teime ramme social media ramme ge mâ-mie kesiabe mi ngau gai ze ngau hingbe ramme kai rabe ze zai kaibe ramme ze lun ta gu de lei ze sa lei. Zai Information and Broadcasting Ministry ne sa ze channel teime ramme social media, YouTube, Facebook, Instagram aigumbe ramme ge mâ-mie ngau siabe mi ngau ze ngau hingbe kai ta rabe runne mak ze pemie bang lube du kai ta ra zai chi runne mak ze mâ kakeleube patbe zai mâ samsiabe patbe ramme ai social media ge ze reporting dam ta ra lei ze kacheu lei. Zai ministry ne sa ze mâ-mie mi pie gai ze pie hingbe zai ngau siabe photo zai video ramme ze ziemmename gu kechaipum ziemmena chaibe mie ramme zai ziemmena hezam ze hezai nia bam ramme zai ziemmename je beu ze lakbe ramme zai ziemmename je kapchat ramme aipau mie ramme ze pa nchui pampaupeu mie ramme ze blur mugra tew ni lei mak ti zai na social media ge channel teime ramme ze kai ta ra lei ze sa lei. Zai aize Information and Broadcasting Ministryme ne ai mâ-mie ngau siabe mi pie gai ze pie hingbe ramme kai ta ra hangge nam ze social media YouTube du zai Facebook du ge ze hename du pie la kechîngme du pie la zai kelakme ramme du pie la lei chipau ziegene ai kai ta ra hangge nam lei ze sa lei. Zai tat tibe ting ge Manipur benai Burmeseme kahereibe ting ge Manipur kedei nri pat kai ra hanggene pakringbe peipat hing mak ze peipat kaibe peu Manipur gu heguangpeu Maharaj Gambhir Singh chaibe tingnai mikpui 189 chang dibe anniversary ze peting chîtau gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur State gu heguangpeu Maharaj Gambhir Singh chai dibe tingnai mikpui 189 chang dibe peting nai mikpui wangchangbe chîtau gaibe ze State Archaeology Department of Art and Culture Samadhi Maharaja Gambhir Singh Langtabal Imphal taigene bam de lei ze sa lei. Zai chige Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne Chief Guest chang ze wang gai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister ne sam yibe salia gai ze Manipur State hangge ze penui ne Burmeseme nai kahereibe ting ge kedei ze nri pat kai bei da chipau ziegene chuna ai Manipur kedei ze anui ne pie rabe zai anui gu responsibility anui ne pie ze ning tinggeu ra kau de lei ze kacheu de lei. Zai chirunne mak ze Manipur gu Chief Minister ne 1826 kum ge Awa Burmeseme nai Manipurme kahereibe ting ge penui keringbe peipat hing mak ze Manipur dei nri pat kai ra hanggene hereitewme zi du rangkeu de lei. Zai chige Maharaj Gambhir Singh, Meidingu Narsingh zai Sana Harachandra lei ze sa lei. Chipau ziegene Manipur gu Chief Minister ne sa ze Manipur State ge bamme runne mak ze hela state zai hela country ge bam ramme du Manipur gu kedei lam ge ze chî mi ra hangge nang lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister ne MP Maharaj Leishemba Sanajaoba zai zai DGP P Doungel ze ngau lu ze chi Maharaj Gambhir Singh gu pemie teleu zun lube statue ge ze keikeu ze hengeu pei gai de lei ze kacheu lei. Zai Pune Konda area ge Pune gu policeme ne spa mipum bin ze malis tewbe ki ge zuatewme mina hangchumme je nîm de lei ze kacheu lei. Zai chipau mina hangchumme zuatewme ruage ze mina hangkat ga Thailandme lei ze cheu zai mina hangkat a Nagaland kau lei ze sa lei. Zai chige Pune gu policeme ne spa ge besuitewbepeu manager du du nîm ni de lei ze cheu, zai chie pampaupeu, zai chi spa labepeu du du chuna nîm ra hangge peu ze la lei ze kacheu lei. Zai Pune gu policeme ne sa ze chi spa mipum bin ze malis tewbe ki lungki gene ai zuatewme ze zua kau lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Indiaram gu pesie hingde luigum ze ai zuatewme benai chige reime manager chang ze bamme zai chi spa latme pampaume peireige ze kesabe pei gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge Congress Partyme ne naikum kum 2023 assembly election chang dezaine penui ne duiwang ze Nagaland ge ze government kachibe Congressme ne teidai gu lei ze ditau ze confidence gene sa lei. Zai Nagaland Congress in-charge Ranajit Mukherjee ne sa ze chuna Nagaland ge government tei ze bamme UDA governmentme penui ne government teibe ting ge ai Nagame gu kakleube Naga peace process ze tew nchi lak ta de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nagaland Congress in-charge Ranajit Mukherjee ne sa ze wang dai ra ba Nagaland government ze Congress ne tei gu lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze Congress a Nagame gu kedei peipen nchi rabe benai Nagame gu kakleube ze tew nchi wang kelo ra hangge Congress mâ sap kau lei ze sa lei. Zai Nagaland ge Congressme ne power tei ze rezie tei ra hanggene Nagaland ge vote kai ramme ramme assembly election ge penui hang Congressme hangge vote kai sing gu lei ze kacheu de lei. Zai UP Uttar Pradesh ge kahegeibe gene heart attack mi ga bam sia ze chai dibe pelane tew ze hezie sena ne lung gene mina hang haî kat riâ chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene kahegeibe ge bam kie se lau ze kacheu lei. Zai aipau lam ge ze mi rang hingbe de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh, UP, Kanpur ge hezie mengeu ne lung gene mina hang riaksekui ze tesetme penui nung tâtew ta dibe benai penui pei tâtew ta dibe penui kuak tâtew ta dibe ne chai di de lei ze kacheu lei. Zai LPS Institute of Cardiology ne sa ze UP Uttar Pradesh Kanpur ge mina hang riaksekui ze tesetme kahegeibe gene penui chui lu sia ze heart attack gene chai dibe ruage mina hang hedai medai ma reheuki ne chai lei ze cheu zai mina hang rengeu medai ma reheuki wangchang mak ze chai di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai kahegeibe ting zai heta ting winter season ge ze tingchie pat mak ge hela tatpat se lau ze sa lei. Zai Lakshmipat Singhania Institute of Cardiology and Cardiac Surgery Kanpur ne sa ze tat tibe hechai kakge ai penui ga gene kanramme heart gene kanramme mina hang haî sena ze ngkai kechumme reheuki ge appoint tew gai de lei ze sa lei. Zai tat tibe hekam mai ge du mina hang kereu medaime reheuki gene chi heart attack penui lungge kahegeibe gene nggi ze bam dau lak ze chai di lei ze cheu. Zai mina hang seruk ma penui je teleu peri ze bam lu gene chai di lei ze cheu. Zai mina hang teset ma penui je reheuki teiwang chang gai ne chai di de lei ze du kacheu de lei. Aipau lam ge COVID-19 herarit ze kateleubepeu doctor ne lei ze, ai UP Uttar Pradesh ge ziemmename ramme heart attack gene loka gene chai di bei dege video gene du ngau lu ze ning hereu ze hing du hing di de lei ze kacheu de lei. Aigene namai keriekeu zie 10 tingkum 2023 dam mai tingchu gu Zeme Mansa News a luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze to de lei.